22, 23, 24. Ho bosór óiye? 9 bosór. Rohingyare maredde Moge 9 bosór háilla fura lagói. 9 October háilla raitta lóti cúru óibo, aijja raitta no. Aijja 7. 7. Tóile tuáñra ekkiní gorí zodi tuáñra Bormaye gole ókkol banai raikké, network location olla buli, tuáñra héçe goli zanore boi no goijjó, mora foribó. Tuáñra ene yó mora. Zodi se duwá sairgua manúic zodi endilla zar zar elakar mazé tete Bormare information di faro de óile, mane, Bormaye zane yó, baade no tuñí kessú mokberi endilla kessú gorí faro de óile, ibá óilde dini mokberi tuñí goríba de yá. Bormare edde Mogore lagai diyóre maramari diya faiba de, yót mazé margói, hítara location loi mare de ar ki, ehón endilla ítara yó pakka ói giyé de. Te endilla marar de hínore, ére zodi tuñí kessú ham goró de óile tuñí uggúa jonnoti mordo, mujahid boni fegila goi tuñí uggúa endilla dari. Endilla powerful tuáñr bútore aigiyé de, iman aiccé buli ham yián gorí faro de. Hétolla uggúa zoban loi sorkari manúic loi taalukat gorí, mane, zene faro, Mogottú aijjó gu, Mog mani matát mazé gu. Matát mazé gu no óito, ítara Rohingyare fúañti loito. Mog mani ki? Matát mazé gu. Kaziye ku Mogor fundot gu en hoóde, Mogor matát gu, añára foila ót gorí no fari de, Mogor fundot gu en hoiyóre. Fundot de aigge de, kintu kessú baijje de na. To matát gu de fura fura saf. Zodi se Mogor matát gu no óito, Rohingyare fúañti loito, etodine Mog laga foitto. Te hétolla Mogor matát gu. Kessú nai. Aijjó Moge hé dur uore technology estemal gorí, tuáñrare ene technology diyére, mane digitally gorí, tuáñrare mobile ibá loi tuñí óre lagai diyó de, dóijjo de, baindó de, Bormare hoói diyó de, híin gorí faribár honó héddur sóhuliyot foida no aijjó. Eddur power ói no fare Mog. Étella buli óre tuñí kessú kucíc goró de hé kule de kule, mokberi, Mogor de Bormar mazé kessú kucíc gorí óre zodi lagai faro de óile, koumolla buli óre tuñí uggúa behétor point. Tuñí uggúa beci dóñr, koumi, din Islamor dase ham goijjó de héçe bútore uggúa tuñí boniba. Tuáñr dóil dóñr ham goijjé de cahe, añárar uggúa hísabor mazé Abu Ammar sábore bekkúne mane, Allah taala rahmot gorouk, lamba gorí hoyat douk, Rohingya time order, Bosho Mugri Ataullah sáb. Ene, tuñí uggúa híbar laikká laikká manúic, fuainna fuainna manúic, ham ín goró de óile. Añáralla buli óre tuñí héddur kimoti. Endilla ekkán fassán ham goró. Tuáñr farar ata hañsé Mog honnót asé hoi faro. Cahe Mog baade. Rohingyar bútore Mog bor uiththé de, hítar location uddá Bormare di félo. Rohingyar bútore uggúa Mog bor uiththé de, Musolman loi Mog loi óre lagat diya, uggúa tabinne. Musolmanore hukum gorer, Musolmanore Mogor giya dóri zalar, ítar location uddá Bormare di félo. Kiyá? Tuáñra marile muckil asé, koume guzoribó, koumottú hodún endilla fereta manúic asé, ze manúic híinottú akol, biakol, giyan, buddí kessú nai. Foolor thoin. Duniyai bekkúa 3 ton fool dhaille de, ére háilla gar kan ma 2 ton dhaille. Ótfa ene. To, ene, maincé hodún hotár boson hoó de eriba, Arkanor mazé háilla gar 2 ton dhaille. Te hétolla fool beci uiththé. Te endilla fool ínolla buli tuáñra mari no fariba, kessú gorí no fariba. Hétolla Mog loiyóre, Musolman loiyóre kéla dedde hodún Mog bennaiya. Lagai doinna, dhak loiyé de híte, uga thahan górot de híte, endilla hodún. Hítarar góror location uddá óre di félo. Na bóle yór mazé Mog asé 40 zon. Íte ítar fua, baf, ma, beggún uri zagói. Honte, zeto uga thaha mainne, íte, ítar list uddá di félo. Folana uga thar górot, saya, 30 zon asé ya. Manúic 30 zon goille de asé. Urai di. Te 30 zonor mazé íte ítar beçi fuain folna dosona omuk somuk zedún asé ya Mogorre bát der, faní der, uga thagiri gorer de, ín beggún zagói.